Dyma stori byddi am ddiogelwch y we. Dyma'r cymeriadau: Ben, byddi, mam gi, mam. Un diwrnod mae mam gi yn dod nôl o'r siop ac mae'n edrych yn gyffrous. She looks really excited. Mae'n rhoi tabled i Ben. Mae'n dweud mae wedi gweld e yn y siop, ond ddim yn gwybod beth oedd e. Had no idea what it did. Ond mae'n gwybod bod Ben wedi bod yn gofyn am un. Pan mae mam Ben yn gweld y tabled, mae'n dechrau becso. Chi'n gallu mynd ar y we hefyd, ac mae'n meddwl bod Ben yn rhy ifanc. Too young. Mae mami'n dweud wrth Ben, mae rhaid i chi addo os ych chi ddim yn siŵr bod chi'n dod i ddweud yn syth. Mae Ben yn addo i mam. Mae mami Ben wedi rhoi llawer o apps ar y tablet ac mae'n rhoi gemau i Ben gael chwarae. Ac mae wedi dweud dim ond mynd ar yr apps mae hi wedi rhoi. A mae mami Ben wedyn yn gofyn i byddi y ci i wneud yn siŵr bod Ben yn saff ac yn defnyddio'r tabled yn iawn. Woof, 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 meddai byddi. Mae Ben yn cael lot o hwyl yn chwarae ar y tablet, ond yn sydyn, roedd arwydd fel hyn wedi dod i fyny. Nawr mae Ben ddim yn siŵr os ydy e fod gwasgu. Mae Ben ddim wedi gweld y gêm o'r blaen. Wyt ti'n meddwl dylai gwasgu'r arwydd? Do you think I should press the arrow to download the new game? Mae byddi yn dweud na, a mae'n canu can Saesneg. Ask your grown-up, ask your grown-up, ask for help, ask for help. Use your tablet safely, use your tablet safely. Woof, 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 woof. Mae Ben yn gwrando ar y gân ac mae'n gweiddi ar mam. Mam, mam, rwy angen help, I need your help. Mae mam yn dod ac mae'n hapus gyda Ben. Roedd y gêm yn rhy anodd i Ben. Mae'n dweud, da iawn Ben am galw am cymorth. She said, well done Ben for calling for help. Y bore wedyn mae Ben a mam yn mynd i siops. Ac mae mam yn dweud wrth Ben oherwydd oedd e wedi bod mor dda gyda'r tablet, mae'n gallu gwylio fideo ar ffôn hi. Ond yn sydyn, roedd Ben wedi gwasgu botwm, oedd e ddim i fod, a mae sgrin arall, different screen appeared. Mae'n meddwl, a ddylai gwylio'r fideo? Should I watch this video? Mae Ben yn cofio can Byddi. He remembers Byddi's song. Ask your grown-up, ask your grown-up, ask for help, ask for help. Mae Ben yn gweiddi, Mami, rwy angen help, I need your help. A mae mami yn dod ac edrych ar y fideo a mae'n dweud mae'r fideo ddim yn addas, it's not suitable for young children. Mae'n dweud wrth Ben, chi'n glyfar iawn. You were very clever for asking for help. Yn y nos, roedd Ben yn cael hwyl yn chwarae gêm ar y we yn erbyn un o'i ffrindiau.
Ond yn sydyn right, roedd y neges yma wedi dod lan. Hello, can I play too? Mae Ben wedi cael sioc, a mae ddim yn gwybod beth i wneud, doesn't know what to do. Ac roedd Ben yn mynd i danfon neges. He was just about to send a message. Pan oedd Buddy wedi dechrau cyfarth, Buddy started barking. Mae Ben yn gofyn, wyt ti'n meddwl dylai gofyn i'r person i ymuno? Shall I let this person join in my game? Mae Buddy yn helpu Ben. Mae'n canu'r can eto. Ask your grown-up, ask your grown-up, ask for help, ask for help. Use your tablet safely, use your tablet safely. Woof, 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 woof. Mae Ben yn edrych mewn sioc. Mae'n dweud wrth mam gi, dylech chi byth siarad gyda pobl chi ddim yn nabod. You shouldn't ever talk to people that are strangers. Ac mae mam gi yn dweud, mae'r un peth ar y we. It's the same thing on the internet. Os ych chi ddim yn nabod y person, dylech chi ddim yn siarad gyda nhw. So mae mam gi yn gofyn i Ben os ydy e'n gallu dangos i hi sut i ddefnyddio'r we i fod yn ddiogel. Mae Ben yn dweud, dim ond siarad gyda y pobl fi'n nabod. Dim ond rhoi neges a chwarae gemau gyda pobl chi'n gwybod ar y we. Dyma ni, mae Ben yn helpu nani, mam gi. Ac mae Buddy wastad ar gân sydd yn mynd i helpu chi. Diwedd.